Helo, croeso nôl I Minecraft Cymraeg, a heddiw, chos hwn di pennod 10 fi, dwi am chwarae tipyn o gema ar Mineplex, ac dwi efo un o subscribers fi fyma, ac illa mae eisiau deud bath. Helo. Dwi'n meddwl bod fideos Owain yn really da. Maen nhw'n really cool ac yn entertaining iawn. A nôl I Owain rwan. So, dwi wedi prynu peth ar hwn, sy'n eich gallu dewis unrhyw peth. So, dwi am chwarae arcade mix game, sy'n eich chi chwarae llawer o gema ar ôl I gilydd, a mae hwn di torri. So, dwi am mynd ar un arall. Dyn nhw'n cael y super spliff. Ar hwn, dych gorau torri'r blocio dan pobl. Ac os da chi yn torri nhw, da chi'n gael hunger chi yn ôl. Dych gweld, dwi'n clicio'r bar hunger. So, dwi'n defnyddio bwasaeth fi, seithio fo, tro yma. So, dych gorau hynna, a dych chi gorau hitio pobl off o stwff. So, dwi'n mynd I mewn i'r gêm yn 10 eiliad wan. So, gadael llwytho. So, mae'r gêm wedi cychwyn. Ac dwi efo syniad. Dwi am hitio pawb off, chos dwi'n recordio. Dwi am torri blocs am nhw'n mynd I ffwrdd. Ac dwi wedi marw. Sorry am hynna. Dwi ddim yn dda. So, dwi'n mynd yn ôl ar arcade a chwarae Snake. So, dwi ar hwn, ella dach chwarae hwn o blaen ar iPhone. Be dach chi'n gwneud ydy, dach chi ar dafod, dach chwarae rhedeg rownd y lle, a dim hitio defaid pobl eraill neu dach chi allan. Os dach chi'n hitio dafod eich hun, dach chi allan. So, nes I ddim dweud chi eto, dwi am wneud yr pennod yma tym bach mewn hir, chos pennod 10 fi, cofiwch. So, mae yna 22 eiliad. So, dwi am disgwyl yn tu yma. So, 10 eiliad. Gadael I fo llwytho. Ac... mae wedi cychwyn. Ac mae yna can. Weird. So, dwi wedi dewis peth, so os da chi'n clicio ar ochr dde llygoden, da chi yn mynd fatha mae neb yn gallu mynd torri chi, so da chi ddim allan. Dwi'n mond efo 2 o hynna, ac dwi allan. Dwi am chwarae Hunger Games ar hwn. So, tro yma dwi am trio wneud o yn well na'r Hunger Games arall. So, dwi am ffeindio lle Hunger Games fyma. Dwi'n mynd I mewn. Ac mae yna rhywbeth yn bod efo hwn, so dwi jyst am wneud hyn. Ond dwi ddim yn gweithio, so dwi am wneud hynna eto ar hwn, dewis rhywun ail. So mae hwn yn gweithio, ac ar hwn dwi am dewis lle mae o? Dwi am dewis night. So da chi'n blocio, da chi hitio pobl, dyna beth o. So, dim cychwyn hwn. Dwi am rhedeg ffwrdd o, na, dwi am gofyn mynd am fyna. O, gosh, si ddim yn gael dim byd. Bet yna wedi gael chest, neu keys gyna, sorry. Cael mae'n mynd. So dwi wedi gael cleddyf aur.
Da iawn. Reit. So, dwi am gadael subscribe fi i chwarae'r gêm yma, achos dwi'n hoffi fo. So, Okay. Hello. Oh, whoops. Okay. Whoa. Oh, okay, dwi'n mynd i chwilio mwy o cisgoedd. Hwan ar hyn. Dwi'n mynd i trio lladd pobl rhan i gael stwff nhw. Lle mae yna bobl? Fama. Iawn. So rhywun fama? Be fedrwn ni i gael y melons i gael bwyd? Dim yn gada fi torri. Na i neidio nhw i trio gael nhw i torri. Dim i fod yn gweithio. Diolch. Rhywun. O na! Dwi'n marw! Dwi'n gynedag ar ôl fo. No. Sydd yn misa. Sy'n gadael i fy hun. Angen mwy o fwyd nhw. Lle mae yna bwyd? gallu neud bread neu barol. Ie, dwi'n angen ffeindio crafting table. Lle mae yna un? Bwrdd crafft, sorry. Yes. Woo. Sef yn yma. Sa'n rhyw cisg. Oh. No. Fi ta hwn. A hwn. O na. Dwi'n i'n disgwyl tan dwi'n gael health fi'n o fyny. Just done it. Wedyn ai amdan y boi ma sy'n rwla rownd fama. Fana. Okay. Ai amdan efo o'r cefn. Ha. Oh, no! Oh, damn it. Get nôl i Owain. So dwi'n nôl. Ac di am chwarae game arall, ond di ddim am chwarae Hunger Games on. Di am chwarae Super Smash Mobs. Ac mae hwn yn un rili dda. Dwi'n newydd bod yn rhywbeth dwi'n misio. A di sia'n hofio dysgu chi be o'ch chi gorau sgwennu mewn, so dysgu chi wan. So, dyna beth ydych chi'n sgwennu mewn i gael o, sori. Si ddim danwn sy'n chi trolaf. So, hwn yn fy ma, ydych chi'n sgwennu mewn i gael o. So, dwi'n mynd arno fo. Eto. A wedyn, dewis Super Smash Mobs. Dwi'n dewis le sydd yn gweithio. So, Super Smash Mobs. Ac trio ffidio lle sy'n gweithio. Ella na i wneud hyn i ffwrdd o'r camera, achos fe cymryd hir. Iawn. So dwi am bod yn dyn eira. Mae o yn gallu swythu peleira a wneud llawr o rhew. So mae hwn di'n gorau fi. So,
Dim yn chwarae fel dyn eira ac un eiliad. Super Smash Mobs fyma. Ffwrdd â ni. So. Dwi'n gallu seithi peleira a wneud rhew, ond si ddim wneud hwnna'n gywir. So dwi am cael ymlaen seithi peleira yn nhw, a dim mynd i lladd nhw. Dwi'n nawn wneud peth rhew, ag marw fyna. Dwi am trio lladd rhywun sydd heb di marw. Dwi am mynd am fo. Yes, ges i fo. Dwi am mynd am rhywun arall rwan. Ag marw. So. Mynd fyny fyma. Teithio fo, sgerbwd. Ffôn neidio off. Dwi'n gael yr person yma. Dwi'n goffeithio ffordd yn ôl i fyny'n gyflym. Ond dwi'n methu ffeindio un, so. Dwi ar bywyd ola fi. So, Frozen Cube dwi'n mynd am. Fyma. Diolch am chwarae gêm arall o hwn. So, chwarae fe eto. Yn fyma, ond mae hwnna di torri. So, gobeithio wneith hwnna gael ei trwsio rhywbryd, os di o ddim yn dda. Tro yma, dwi am dewis yr Enderman. So, mae o gallu cario fyny blocs, ag mae subscriber fi am chwarae hwn. Hello. Hello, okay. Iawn. Ydyn ni. Dwi'n sec. Oh, cool. Iawn. Oh, na. Oh! Dwi ddim yn dda iawn. Lladd o! Yes! Oh no, dwi'n gorau rhedeg i ffwrdd. Oh, dwi'n marw. Wow. Whoa! Oh, gosh! Annoying! Okay. Whoa! Go on! Aha! Whoa! Oh, mae hyn yn tîm yn fyny yn y fyd yma dda. Wow. Okay. Siam aros mewn fama, dwi'n meddwl. Oh, wow. Okay. Okay, dwi'n chwarae fel rhywun, fel mob arall rwan. Hwna, ia. Hwna. Okay. Oh, mae hwn di torri. Okay. Okay. Ag yma eto. Oh, hwn di torri eto. Damn ia. Oh. Oh, what? Oh! Okay, beth yw'n gwneud?
Dwi ar snake, dwi'n meddwl. Okay. Sorry am hynna. Super Smash Mods. Server 62. 62, sorry. O, mae bob un di torri. Oh, annoying. Okay, dwi'n meddwl nefyd am yr un cynta. Gobeithio wneud hwn weithio neis. Oh! Be dwi rwan then? Skeleton. Iawn, sgerbwd. Oh. Okay. Okay. Ers dwi'n gorwyn. Oh. Oh, wow. Jangan mynd fyny yma, dwi'n meddwl nes i mynd fyny yma. Dwi ddim yn dda iawn ar Minecraft. Ond dwi'n licio gwylio Owain yn chwarae fo. Iawn, na i trio sleitio pobl o fama. Yes! Ag eto. Yes! O na, dal yn fyw. O, mae dan y fi. Wow. No! Si laddo? Okay. Whoa! Whoa! Na! Wow, dwi'n mor diwg am gem ma. Oh wow, dwi... Cad. Oh, okay. Whoa! No. Oh no. Ah! Ooh! Ooh! Okay. I'll un game arall i hwnna. Okay, nôl i Owain. Ia, nôl i Owain. Okay, so dwi nôl. Ac dwi am chwarae Hunger Games. So, dwi neidio mewn i gêm. Okay. Dwi'n mynd i'r night, fatha dwi'n fel arfer. Okay. A just disgwyl i fod dod. So, 10 eiliad, wan. Ac, di am cael yma'n mynd. Wan, mae 10 eiliad. So, di am wneud off yma. Just i disgwyl. So, 10 eiliad. 5, 4, 3, 2, 1. Okay. Dwi am mynd i ffwrdd. Dwi am mynd dros y bont yna.
Ac ar ôl hwn, swn i'n dweud mae'n digon am heddiw. So, dwi'n mynd lawr fyma. A, cysg. Reit o fyna. So, dwi'n gael hwn. Dwi'n gael trowsus lledr. So, cysg arall. Bwa. Dwi heb di marw eto. Dwi'n cael yma mynd. Ac dwi wedi marw. So, dwi'n gael un gêm arall. Chos hwnna heb di mynd am hynna hir. So, un gêm o survival games. A wedyn, mae'n digon. Dewis night. 5 eiliad o'n. O, dwi'n mynd i canol tro yma. Dwi efo bwyll. Mae hwn yn cweit dda. O na, dwi'n ddim yn lle dda. Mae yna rhew o fyma sy'n gallu lladd chi. Mae cyflymder fi di mynd. Cysg. Porc sydd yn fyna. A cysg arall. O, just cawl. Fi wedi gael cysg yna yn barod. Mae person yn fyma. Ella dwi'n gallu cymryd nhw. Yes, un person. Fi am mynd i mewn i fyma jyst i gweld mae yna cysg, oes. Helmed, lledr. Ac dwi'n yn gwybod o'r cefn. Beth mae o? Mae di mynd. Dwi'n mynd fyny fyma. Trio ffindio fo am lle bynnag fo mynd i. So, ma'n i fyma. Ti'n sefyll rhywbeth? Dwi'n gweld person. Diolch yn gweld fi. O na! Yes! Mae'r cawl yma yn stwff chi dach gall gweld. Mae di roed adfwynio i fi. So, dwi'n bita'r porc ma. Trio ffindio mwy o bobl. Ac mwy o cist. So, si disgyn y dŵr tro na. Trio ffindio ffordd allan o'r dŵr ma. Y diwedd y fyna. So, dwi am ffindio ffordd. Dwi wedi. Dwi angen mynd o yma wan. Cysg, fyna. Oedd hwnna'n tipyn bach o anodd i gweld, ond lwcus nes i gweld o. So, mynd fyny fyma. Bottle hydialaeth. Neu hydiliaeth. Ond dwi wedi marw wrth edrych ar hwnna. So, edrych am gwylio
Na gwelwch chi eto'n Pennod 11. Cia!